Ke pa boso wak mas krítiko posibel. Wak tur aspekto di boso ángulo, sea ta polis, belastingdienst, abogado, real estate. Nos ta enkargá ku e proyekto aki di tereno, ku ta eigenlijk e parti outomatisashon i únikamente e parti atministrativo i registrashon di openbare registers. E presentashon awe a splika e personanan òf stakeholdersnan ku tin hopi interes den e openbare register ku ta traha hopi serka ku nele, ku pa nan ta na altura kiko tur kos ta pasando den kadaster, e outomatisashon, inovashon den e departamento di kadaster. Digitalisashon di e parti hipoteka si e registrashon a kumsa eigenlijk den parti na aña 2095 ku a e tempu ei a kumsa ku e proyekto di Raka ku ta funshonando awor aki pa 2 dékada, pero el a bira obsolet. Eso ta traha riba un plataforma ku ya no ta wòrdu sostení mas. Pa switch pa un nobo, nos a kambia di plataforma ku nos ta bezig ta introdusiendo, ku nos ta yama Tereno. Tereno na e momentonan aki ta implementá na Kòrsou, na Boneiru, na Saba, na Statia, na Sint Maarten, na Anguilla i tambe Hulanda i tambe Barbados. Den Karibe nos tin 12 aña. E ta un proyekto chikitu aki, kaminda nos tambe hasi e kambio interno na DLV i krea loke nan ta yama e portal. E screen kaminda notarionan, kaminda e deurwaardernan, tur instansianan pa buska informashon. E intenshon ta pa fin di luna aki e ta kla. Esaki ta un di nos, besides nos registro di populashon, ta un di e registronan mas importante di un pais. Full bo ekonomia ta draai rònt di esaki. Si nos pensa riba kobransa di grondbelasting, kaminda ku e aktanan ku ta pasa via notaris e informashon tin ku yega na departamento di impuesto pa asina ei nos sa ken tin ku haña kobransa grondbelasting i kiko ta e base di kobransa. E benefisionan ku un programa asina, un proyekto asina por trese, ta hopi. Mirando ku nos ta, nos mundu ta kambiando, e digitalisashon ta un parti importante. Promé ta tarda pa haña informashon, so nan mester type e sistema aki online, bo ta gewoon bai riba bo computer, sintá den bo ofisina, òf na bo kas, òf unda ku ta, anto bo por haña informashon ku bo ke, bo ta download, bo ta save, bo ta print. Ke men bo no tin di bai DLV mes pa bai buska informashon. Nos ta hopi kontentu di mira ku nos koleganan di gobièrnu tambe a subi pa bisa e trein di digitalisashon, kaminda nos ta boga pa nos ta mas efisiente den gobièrnu, pero tambe nos por sirbi nos komunidat muchu mas mihó. Esaki ta eksaktamente e idea ku nos tin tras di reorganisashon, di outomatisashon, di digitalisashon. Básikamente, kasi tur trabou di arkitektonan, di hendenan ku ke traha kas, por bai asina. Esaki ta apenas e komienso. Nos mester zorg pa tur instansia i tur grupo di nos komunidat tambe ta bai mee. Nos no por lubidá nos penshonadonan, nos no por lubidá esnan ku no tin sistema digital òf tin challenges nan desafionan pa hasi uso di sistema digital, pero nos por kuminsá si serka nos mes. Momento ku nos digitalisá nos prosesonan, nos bira mas efisiente den gobièrnu, nos por duna un mihó servisio tambe na nos komunidat, na e pagadó di belasting. Sistemanan òf proyektonan asina ta trese efisiensia ku nos por ta muchu mas lihé, nos por hasi uso di data ku ta aktual, adrèsnan ku ta korekto, pa asina ei nos no mester trese iritashon i frustrashon pa bisa serka e usuario òf esnan ku ta biba den nos komunidat i ta hasi uso di nos servisionan. E proseso ta kanando kaba, manera di presentashon nan a mustra, nos ta den fase di test. Pasobra a invitá tur hende pa test e sistema, pa wak si e sistema ta hasi loke nan ke pa hasi. Pa wak si e sistema ta duna nan informashon ku nan tin mester, di forma ku nan tin mester i mes lihé. Awor aki ta pa únikamente kadaster, pero den futuro ta bai pa link ku otro atministrashon di departamentonan tambe manera DEM, DEP, DW, pero inisialmente ta pa kadaster, pero e futuro tin pa amplia esei, so e posibilidat tin. Efektonan positivo ta hopi i nos ta sostené e proyektonan aki sigur 100% i nos ta duna nos granito di arena tambe pa ta eksitoso. Bunita pa tende. Ku e diferente instansia awor i a bin despues di reunion bin bisa nos ku nan tin añanan ta warda e debishon. Pasobra nan wak e sosodé na Boneiru, nan wak e sosodé na Hulanda, e ta sosodé na Aruba awor aki. E presentashon ta hopi bon, mi ta hopi kontento di di mira e inisiativanan aki por fin i mi kier a deseá Minister Herdey, su birou i tambe Kadaster, señor Luis Bighou tur clase di éxito y den kico cu Censo por tin apoyo of conseho of dia cu nos por link nos sistemanan na otro, nos portanan ta habri. Nos ta purá. Nos kier pa e cosnan cana. Nos kier pa e peticionnan pa haya tereno cana lihé. Nos kier informacion cu notarionan tin mester cana lihé. Nos kier pa e proceso di hende yega na nan cas cana lihé. Anto esaki ta djis un elemento di e total ku nos ta bai hasiendo. Ke men nos ta sumamente kontentu kuné. Tin asina hopi mas ku nos kier hasi i den e periodo aki di gobernashon, gobernashon avp Futuro ta bai hasi esaki.